Setelah dibor kaham, tewe salam sewani channel tini ong kangge ang just discuss kaina bangi si blog ma kaisi tam ong kangge news rogo kubang ma ong korka o news rog nugui ang tong malia tam ni ba ong kangge ani imang umang sepaisio ampun bai tabung no rog news rogo nukana na hema mo sumno rep kaimani o topic tu yang kisa kok sanai bole cerai ko asuk sarai borok buma phakre hinke mane parabai hachal kese tono hui khanauta hinke ang kok sungna musungma ong khangke bini tei jati gusti rok kuri khade direct point to point kok sana musungma ta ekdom ani imang mang se phaithio thumaya o mane mobile nai khangke do abo mang se phai hinke ang thumaya ba mane imang porjonto se oburi nu nukha angke bini buru ahai oburi le bahai ke tong ang nuge khwai pono imang porjonto se manukha tamong khangke belai kosto man kha bini jibono hinai sakata ani imang se maka kiri kha te tamjani ong thanga ang obono mang se wansuk siwang ke ani tong tutui cha tutui phono kisa dress rogla boi mane kisa mobile rog nai phono se ang obo mang se wansuk tongsi bini jati gusti tei kri khadeba buma pha thui phono bini mama bini toy na bini taku bukhule tongnai bile borok bai phono tonmai deba borok no ani question ke abose tabo buta sabai tongo o buta sabo chehra nai no kobor se ongkhana abo kobor sluk dengnai tamo sanai mental se ongkhana abhai ke de bahanong no buinori oi rap khaidi hini rokse reru nung abhai mane chini borok ni thani botongo obon simi o simi ado o simi akbang mano chung lugo jate YouTube khuloke se news rogo nugo ong deba bupha busuk no rom phrepo buta abon rom phrepo bin tabong khange bin mama song siungke aboro ang kuno ong jagya do aborok nai kuno ong jagya kintu o charai no tabuk o bising mane chini para gana no kalai do khamti ong khange asuk khachalya jate brigudas tu khamti angke brigudas otongo sopono go brigudas ke poke khamti ngopono borok o mane para bai kisa hachal khetong hini salai mani anggo thanga yang muya phainan thangka ta nugui kha aroke bo krikha gini para kacham hini salai ta hinge o jaga ni hini salai ekdom obono ke asuk ke ang wansuk kha deep likhe je imang osin nuk thangsiu angke jobu joli kha do bini daku buku roke borok bai tongmai deba tamo problem o bini buma phasi tikha bini jati gusti li tongnai bile buma digi phono bufa digi phono borok bai phon tonman bile ong deba tangui tonia ong inge borok kuni sesu inge bole burui borok ong deba especially tabule chung nukmano rape case kabang ma Tripura o abon bagoi phono bo bini buta sani dolo phono thangui nojor ri khana ta buri busable buri roke asuke safety kri khata bo nijini nogo phono se safety kri ta sanai angki kirimani se imang rogo nukha ekdom aboroma ekdom continuously se wansuk mas tongsu angke abono pok se pok mania hinge tini se ang bahai ke blog hai ke sanawai ma phaika je kuno borok phono ongthong nijini parani borok phono ongthong ong yati parani borok bo tongkhana bele parani borok phono kisa borok no mane naimei ade bahino tangke ta bole hai se sarkar bo school free po phurungka school ro phono bini ta ku buku ro phono bono sawe buibai phono salai phono school ro tonke chakamo hostel ro phono ta asuk sarai ong tutui obahai ke buma phakri ong kha ke busuke kosto ang saimano anghiani bufa buma kori do nini taku buji sophono ong thong nin buma phahai ke bono hamjagra obo muitu kheton baidi jesu ganang phonong thung gorib phonong ong thong do nini buma phakri khangke nijini buta phonong chung nijini bai phonong thong asol thui phonong ong thong nini buma phahai ke bunai nei kre ge bole borole charai khongke o buta sabu flik phalak khota bo bini mukhang nai no saiman khana angke jolimani bonose tam sasinai je ang kunu se saiman dia just ang washuma ong kangke bini taku buhu ro bai phono mane bole charai ba ton kangke
chakamo hinui Wansuko borok borni taku bufuk naidenai naiya obole ang saimia haiphono je news o nungmo mate ongkha ke borok kunui se tonglaio hinui salaima ba ongya deba hingke asuk kosto ongkhana obroi bini mane bin mama songbai abo haike khaiporo asuk kosto ongkhana charai Wansuk hangi kiriwo ang sak no kiriwo hingke kwbangma abo hai case choli tongkha Tripura o jate kono safety khwrui nogo phono abo hai rok no ke ekdom punishment dina nango jail le tilang khaini saw hai poro koi bosor tongoi nai abole saimi bole ongya deba rang gnang ongkhang ke ba haino yok thangta kwbangma borok yok thangya deba police tilang khangke 5 month 2 month pore phono rang rir khangke phaibai age o tamong khamo busaino nok bisingo no tamu bai jani butharei abo bo loge no borok ongkhor phaiga rang ni khela tabuk ongkang ekdom thumali abo haike ta ongthong jai buwa phakuri phono ongthong charai ro abo haike ongmani belai chaya hingke mane abo hai charai rok tongkhangke norok laharui mane tabule kwbangma school o phono norok dadi ba mane nonni nogoro phono tonman bele ongya deba buini bwsai bele nijeni bwsa singke ba norok tonmani please obai ke stop khadi ang belai kirikha o news rok nai angke para gana singke kiri sugo angke bahai news rok nai khangke mane tamo ong ang saimaya asuke imango nukmang se imango tini sema phaika ang 2 day ongkha do 2 days ongkha ang saya hini Wansuk mani kintu ang masaka tabo haike ok buta sabok ko borbin mama bo ekdom buna musung sukha angke borong pragai thapra chem dirui bahai ke nijeni taku buku mule khaiman ongya deba ekdom choli mane ang sailam ne norok tamon Wansuk ang saimia je ani Wansuk male abo hain kheno Wansuk ang Tripura belai bangkha abo hai case news nai kheno kwbangma se kharlai mani bai o rape case ke belai bangkha Tripura tam ong bai khang saimia hingke tinini video asal jora nongnai